Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Акоронавирус анцәырҵ инаркны аҵыхәтәантәи амш аҿынӡа иаҿагылан иқәԥоз 100-ҩык инарзынаԥшуа аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи аҳамҭақәа ранашьоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактивреи ҳәа ақәызҵо аусзуҩ иалԥшааразы аицлабра рыланаҳәеит. Аԥсны акультура аминистрра иаԥшьнагаз апроект «Алаф ашҭа» ҳәа ақәа ирҭагӡаны Очамчыра имҩаԥысит арлахҿыхратә еиԥылара. Урыстәыла амш азгәаҭара аламҭалазы Аԥсны иҟоу ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит адкылара. Уи ашҟа инаԥхьан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рлахәылацәа, аусбарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнак Максим Литвинов асасцәа иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рҵакы. Хазы иаликааит аԥсуа жәлар Урыстәыла ашҟа ирымоу азҿлымҳара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа амилаҭ рацәала еилоу Урыстәыла ажәлар ирыдиныҳәалеит рҳәынҭқарра амш. Ирзеиӷьеишьеит Урыстәылазы имариам аамҭазы ачҳара ӷәӷәа. Гәдоуҭеи Гагреи имҩаԥысит акоронавирус иаҿагыланы иқәԥоз аҳақьымцәеи амедиаҳәшьцәеи аҳамҭақәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә. Уи еиҿкаан амедицинатә усзуҩ имшныҳәа аҳаҭыр азы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба 107-ҩык Гәдоуҭа араион амедицинатә усзуҩцәа амедалқәа рнапаҿы ириҭеит. 24-ҩык аспециалистцәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟынтәи аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьоуп. Иара убас 105-ҩык араион амедицинатә усбарҭа аусзуҩцәа агәабзиарахьчара аминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьоуп. Едуард Быҭәба иҭабуп ҳәа реиҳәеит апандемиа аан қәҿиарала инарыгӡаз аусуразы. Гәдоуҭа араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба ихьааганы иазгәеиҭеит иахьатәи амш иахьымӡаз акоронавирус иазымиааиз амедицина аусзуҩцәа рыҟамзаара. Ҳара ҳзы зегь раасҭа ихадан ачымазаҩ иеиқәырхара, ҳгәы иалоуп аӡәырҩы ҳахьзырмыцхрааз ала, аха излаҳалшоз ала рыԥсҭазаара аиқәырхара ҳазықәԥон, иҳәеит Шамба. Рашәарамза 10 рзы иԥсы ҭазҭгьы 85 шықәса ихыҵуан Аԥсны жәлар рартист Дырмит Гәлиа ипремиа зынашьоу акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» ашьаҭаркҩы Едуард Бебиа. Едуард Уаҳаид-иԥа аԥсуа хореографиатә ҟазара аӡыргаҩцәа дыруаӡәкуп. Иара ибаҩхатәра ҳаракы, ихәыцра ҵаула ирыбзоураны аԥсуа кәашаратә фольклортә ҟазара адунеи аҿы ахәаԥшцәа еицырдыруа иҟалеит. Едуард Бебиа инарҵауланы иҭиҵаауан амилаҭ аҟазара, иаликаауан иреиӷьу ахореографиатә традициақәа. Едуард Бебиа изкны аԥсуа телехәаԥшра иазнархиеит адырраҭара ҿыц. Уи шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿ имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарраҿы ахәыҷ изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Мактина Џьынџьал-ԥҳаи Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Анна Кузнецовеи реиԥылара. Аиԥылара иаман аԥышәеимдаратә ҟазшьа. Анна Кузнецова Аԥсны ахаҭарнак илзеиҭалҳәеит Аҳәынҭқарратә Думаҿы ҳаамҭазы хылаԥшра зылҭо ахырхарҭақәа ртәы. Ахәыҷ изинқәа рзы аҭак зыԥхықәу Мактина Џьынџьал-ԥҳа дазааҭгылеит лнапы иану аусбарҭаҿы иалылкаауа ахырхарҭақәа, ишьҭыху апроектқәа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактивреи ҳәа ақәызҵо аусзуҩ иалԥшааразы аконкурс рыланаҳәеит. Ҿыц ирыдыркыло аусзуҩ иуалԥшьа хадахьы иаҵанакуеит раԥхьаӡа инаргыланы аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыцура, еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡара. Аконкурс аԥҟарақәа ртәы Лаура Каԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Амилаҭтә традициақәеи акультуреи реиқәырхара, аԥсуа-абаза жәлар ретнокультуратә акзаара арӷәӷәара уҳәа ирацәоуп аԥсуа-абаза конгресс аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа. Зҳәоу-еиқәшәоу аколлектив аусура амҽхак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аԥсуа-абаза конгресс аппарат аспециалист Ҭемыр Рекәаа еиқәиԥхьаӡеит ирыдыркыло аусзуҩ иҿаԥхьа аконгресс иқәнаргыло адҵақәа. Ҳара иаҳҭахуп активра злоу, иҵаулан ихәыцуа, зыԥсадгьыли зыжәлари гәык-ԥсыкала иазыҟоу, змилаҭ ҵасқәеи ақьабзқәеи ҳаҭыр рықәызҵо ауаа. Ҿыц иҳадаҳкыло ауаҩы ихадароу иуалԥшьаз иаҳбоит раԥхьаӡа инаргыланы ишԥасҳәари, абри аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыдулара, насгьы апроектқәа рынагӡара. Аԥсны иахьынаӡааӡо аҭыԥантәи аҟәшақәа ҿыцқәагьы раартра. Убри ихадоу, ишԥасҳәари, уалԥшьаҵас иҟалоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактивреи ҳәаақәызҵо амаҵура ҭыԥ аанызкыло ауаҩы иԥшааразы имҩаԥнаго аконкурс еихшоуп аетапқәа рыла. Аусзуҩ ҿыц аконкурстә шьаҭала ахьӡу далаҳхуеит. Ари аҩыза апрактика ҳара есымша имҩаԥаҳгоит, иаҳҳәап, ҵыԥх ауаа ҿыц аналаҳхуаз, абри аконкурс шьаҭалагьы иалаҳхуан, ҩыџьа алаҳхит. Ари аҩыза апрактика даараӡа, даараӡа ибзиоуп. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп абри амҩала дшаҳаԥшаауа аконгресс аусқәа рынагӡара ианаалаша ауаҩы. Актәи аетап аҟны рашәара 3 инаркны рашәара 16-нӡа аконкурс алахәхара згәы иҭоу ранкетақәа рыдыркылалоит. Ихарҭәаау анкета нашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аԥсуа-абаза конгресс аелектронтә ԥошьҭахь, мамзаргьы аофис ахь инажәгар ҟалоит. Аҩбатәи аетап аҿы акандидатцәа хаҭала ирыҿцәажәоит. Аиҿцәажәара мҩаԥыргоит аконгресс аофис аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу аконкурстә комиссиа алахәылацәа. Аҵыхәтәаны адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь онлаинла иҿцәажәара мҩаԥгахоит. Уи алҵшәақәа рыла иалкаахоит ҩыџьа акандидатцәа. Дара мызкы ҿҳәарас измоу зыхә ахшәаау аԥышәара иахыслоит. Уи анхыркәшахалак аӡәы аусура дрыдыркылоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура аартуп, еилыхха иҟоуп уи ахантәаҩы Муса Егзақь иаԥиҵаз амодель инақәыршәаны. Убри аҟнытә иӡбан аусзуҩ ҿыц аконкурс ҳасабала иалԥшаара. Уи иаанарԥшуеит ирыдыркыло аусзуҩ иалхра аконгресс анапхгара ԥсыцқьа рыла ишазнеиуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистрра иаԥшьнагаз апроект «Алаф ашҭа» ҳәа ақәирҭагӡаны Очамчыра имҩаԥысит арлахҿыхра зцыз аусмҩаԥгатә. Еицырдыруа апоетцәа, апарадистцәа, иара убасгьы авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» рықәгыларақәа ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Лаҵарамзаз ихацыркыз апроект «Алаф ашҭа» имаҷымкәа араионқәеи ақыҭақәеи ирҭаахьеит. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылоит Аԥсны еицырдыруа апоетцәа, апарадистцәа, акомедиатә актиорцәа. Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҟны ҳарҭаан, абас еиԥш иҟоу «Алаф ашҭа» захьӡу апроект мҩаԥаҳгоит. Хықәкыс иамоу иоуп алаф аларҵәара, абызшәа, апародиақәа, абарҭ реиқәырхара, ауаа, ақыҭауаа еиҳараӡак ргәы ашьҭыхра лафла, абас еиԥш иҟоуп, абри ҳгәы иҭоуп, ҳцахьеит, Ҷлоу ҳаҟан, Џьгьарда, Ҷандара, иахьа ишыжәбо еиԥш, Очамчыра ҳаҟоуп, нас егьырҭ ақыҭақәа, Дәрыԥшь, Хәаԥ, абас, Тҟәарчал ҳцарны ҳаҟоуп. Абас ҳарлахҿыхп ҳауааԥсыра. Ишырҳәо еиԥш, алаф ауаҩы игәалаҟазаара шьҭнахуеит, иԥсҭазаара иацнаҵоит, шаҟа длахҿыху убриаҟарагьы анҵыра иоуеит. Ара Гәындараа рацәоуп, зегьы иреиӷьу шәаҳәаҩцәоуп, Саҭанеи Роза илыԥҳацәоуп, егьырҭ аҩыџьа бызҳәаҩцәоуп, зыбз иақәӡыз дара роуп, уаҩ дызмыхәо ҭыԥҳацәоуп. Урҭ ирыцуп рашьцәа Нарҭаа, иреибыҭом алафҳәарҭа, Алхас, Нури, Адамыр, Анатоли, ауаҩ дыр, дрыцҳауп рыбз иаҿашәаз, иузынкылом ражәа иҭҟьаз, уи зықәшәаз ажәала дхәуп, хәшәыс аиумор иҭахуп. Ашарж, аиумор, алафтә жәеинраалақәа, апарадистцәа ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылаз рҟазара акыр иҳаракын. Агонорар ажурнал иазыԥҵәаз абжа хырҵәазаап, аха Анатоли Ианкәа-иԥа аԥара абантәи ааигагәышьоз? Дхәыцит даара акыр, ишԥаҟасҵари, избанзар ашәҟәыҩҩцәа ари оумак акәмызт, аха ироуаз аҟәырҟәрышь хәыҷқәагьы рмоуа ианыҟала. Даахәыцын, ус иӡбеит, иахьа Аԥсны акыр зымчу, акыргьы зыӡбо, Аԥсны аԥыза-министр Александр Золотински-иԥа Анқәаб иҿы сцаны ари азҵаара сыӡбап ҳәаны. Уара уаҵәы сцоит, аха издыруада, заанаҵгьы аҭел сасны схы наисырдырыр ҳәан иӡбан, аҭел аақәихын дизасит. Александр Золотински-иԥа, идуӡӡан саҭамыз, сара издыруеит шәара даараӡа шәшеилахоу, аха исҭахын шәара шәышҟа снеирц. Иауазеи, Толик, ухаҵкы, уааи уара иануҭаху, уара узыҳәан аха сымамкәа иҟалазеи, амала аԥара сымам. Аԥсны зҽаԥсазтәыз актиор Нур Џьынџьал акомедиа анаҩсгьы иқәгылара иалан ашоутә елементқәагьы. Ақәгыларақәа рыбжьара еизаз рҟазаратә дырбон ансамбль «Гәында» алахәылацәа. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз ахәылԥаз ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Даара Очамчыра ҳгәы шьҭнахит. Ҳәарас иаҭахузеи, алаф ауаҩы иԥсҭазаараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Ауаҩы иԥсҭазаара еиҳа еизҳарц, еиҳа игәалаҟазаара бзиазарц, икәша-мыкәша иҟоу ҭышәынтәаланы иԥшӡаны иҟаларц азыҳәа алаф ҳаԥсҭазаараҟны иҟазароуп, ҳәарас иаҭахузеи. Иқәилааит Аԥсны есымша алаф. «Алаф ашҭа» захьӡу апроект ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Алиас Қорсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжьқәа. Арашәара мза 5 инаркны 10-нӡа Гагра аԥкьаҭымпыл асразы атурнир мҩаԥысуан. Аицлабрақәа рҿы 9 инаркны 10 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз аҷкәынцәа ркатегориаҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Нестор Цәышба, аҩбатәи Александр Ешба. 13 шықәса рҟынӡа зхыҵуа акатегориаҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Сабри Нанба. Аԥхьахә ҭыԥ азы еицлабуан 16-ҩык аспортсменцәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иаҳа ишоурахоит асабша. Аухеи ашьыжьымҭеиқәак рҿы амш ақәа леир алшоит маҷк. Амҽыша ҽынла амш бзиоуп, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леир ҟалоит. Уахынла 16-21, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.